533 in Windsor, broadcasting on 162.475 megahertz, and repeater station VJV 492 in Sarnia on 162.400 megahertz. This service is operated by Environment Canada. Comments should be directed to 1-877-789-7733. We are currently experiencing technical difficulties with our broadcast. We hope to have the system return to normal operation as soon as possible. We are sorry for the interruption. Nous éprouvons présentement quelques difficultés techniques. La programmation normale reprendra sous peu. Nous nous excusons de ce contretemps. Ici Radio Météo Canada, station VAZ 533 à Windsor, diffusant sur la fréquence de 162,475 MHz, et la station répétitrice VJV 492 à Sarnia sur la fréquence de 162,400 MHz. Ce service vous est offert par Environnement Canada. Pour tout commentaire, communiquez au 1-877-789-7733.